Powtarza to ustami kardynałów. Co powtarza? Detronizacja chrześcijaństwa jako kultury publicznej, redukcja wiary do sfery prywatnej, czyli wiecie o co chodzi, wyrzucanie krzyży i obrazów z miejsc publicznych, zamykanie kościołów, wszystko mamy mieć u siebie w serduszku. Cały Kościół katolicki, całą wiarę mamy mieć w serduszku i broń Boże nikomu się tym nie chwalić, nikomu o tym nie mówić. O to chodzi? Redukcja wiary do sfery prywatnej, bez wpływu na państwo i społeczeństwo, czyli detronizacja de facto Jezusa Chrystusa. Jezus Chrystus już nie ma być królem narodów, nie ma być królem świata, nie ma być królem Polski. On w ogóle już nie ma być królem. To są też te wybiegi, słuchajcie, o czym mówiłem, do Matki Bożej. Odebranie tytułów Matce Bożej. Współodkupicielka, pośredniczka łask. Tak. Usuńcie tytuły matki, zdetronizujcie Matkę Boga, a potem będzie wam łatwiej zniszczyć króla, Syna Bożego.